Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhaba. Arkadaşlar Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde bundan bir önceki tanıttığımız villanın yanındaki villayı tanıtıyoruz. İkisi de satışta. Bu villamızın içi dışı yapılı, masrafları yapılmış. Yine siz isterseniz bu villadaki projeyi yan taraftaki villayı satın alıp uygulayabilirsiniz. Burada ön verandası var. Hemen onun önünde bahçe alanımız. Giriş kapımıza giden yolumuz bulunuyor. Burada ana giriş kapımız bir rüzgarlıkla kapatılmış. İlave olarak arkaya barbekü yapılmış ve kış bahçesi eklenmiş. Detayları içeride anlatacağım size. Giriş kapımızdan girdikten sonra sağ tarafta yukarıya giden merdivenimiz ve merdiven altı lavabomuz. Sol tarafta salon mutfak kısmımız var. Burada yandaki villaya ek olarak güzel bir şömine de yapılmış arkadaşlar. Salonumuz verdiğimiz ölçülerde yaklaşık 30 metrekare. Yine salondan ön verandaya çıkış kapımız bulunuyor. Başta da söylediğim gibi yan villaya ek olarak A'dan Z'ye burada her şey yenilenmiş durumda. Mutfak alanı yenilenmiş. Ekstra mutfak dolapları eklenmiş. Ve mutfağın devamında arka verandaya kış bahçesi yapılmış. Gayet modern, dekoratif, güzel işçiliklerle süslenmiş. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Alt katta salonumuz, mutfağımız, lavabomuz ve verandamız bulunuyor. Birinci katla devam edelim. Hemen girişin karşısında da vestiyerimiz bulunuyor arkadaşlar. İster yan villayı alın, ister burayı alın. Yan villayı alın. Örnek olarak buradaki yapılmış olan işçilikleri de değerlendirip beğendiklerini orada uygulayabilir. Banyo lavabomuz da değiştirilmiş. Yine jacuzzi'miz mevcut burada. Merdivenden çıktıktan sonra sağ tarafta balkonu bulunan yatak odamız. Devamında ebeveyn banyolu yatak odamızda bulunuyor. Burada güzel bir balkon alanımız var. Alt katta salonumuz, mutfağımız, verandamız, kış bahçemiz. Birinci katta ebeveyn banyolu bir yatak odamız. Ortak kullanım banyo, lavabo ve bir de çocuk odamız var demiştik. İkinci kata çıktığımızda bir kiler alanımız. Ortak kullanım banyo, lavabomuz ve devamında bir odamız daha bulunuyor. Yan villa burayı yatak odası yapmış ama şimdiki ev sahibimiz salon olarak değerlendirilmiş. Arkadaşlar başta da söylediğim gibi 328 metrekare arsa içerisinde yapılmış olan iki villadan bir tanesini tanıttık. İki villada ön cepheydi. Bundan bir önceki videoda 1.950.000 TL'lik içinin yenilenmesine ihtiyaç olan bir villayı tanıtmıştık. Bu villamızın satış rakamı 2.500.000 TL. En ufak bir masraf yok. A'dan Z'ye bütün yenileme çalışmaları yapılmış. Yeniden dekore edilmiş. Kış bahçesi yapılmış. Şömine yapılmış. Ve birçok değişiklik yapılmış arkadaşlar. Söylediğim gibi 2.500.000 TL pazarlık payımız var.
Videonun sol alt bölümünde bulunan iletişim numaramızdan veya açıklama bölümündeki numaralardan bize ulaşıp sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yine açıklama bölümündeki linklerden farklı ilanları değerlendirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.